Ukoliko nas redovno pratite, onda znate da određeno vreme i pažnju posvećujemo najmlađima. Danas vas vodimo slikom u osnovnu školu Filip Višnjić kako biste se upoznali sa mladim pesnicima sa Karaburme. Kada i kako je nastala pesnička radionica Mladi pesnici? Pa nastali smo slučajno, pre nekih 7 godina. I to sada sa generacijom koja je tada zapravo bila moja prošla generacija, sada su oni osmaci. Obrađivali smo jednu pesmu na osnovu koje smo dobili ideju da nastavimo tu pesmu, da napišemo neki svoj stih i u tome smo uspjeli, iako je to pesma bila Šaptalica, šuškalica, znači jedan pomalo neobičan naziv. I nisam očekivala, iskreno da kažem, tako mnogo, a na kraju jesam dobila, ne samo ja, nego i svi oni ovdje koji su sada prisutni, jer smo osnovali pesničku radionicu. Ona je osnovana 2011. na 2012. i dobila je tada jednu formu u kojoj je dan danas, znači dobila je i svoje vreme održavanja, i plan i program, i stalne članove, i neke nove članove, iako najstariji članovi su upravo osmaci, koji su juče završili svoje školovanje. Ali nadam se da će i dalje nastaviti da pišu. I naravno imamo i najmlađeg člana koji je 2. razred. Kako nam dolaze? Dolaze nam iz radoznalosti, priključuju se na osnovu panoa, na osnovu diploma. Sve im je to interesantno, hoće da probaju, hoće da pokažu to što oni to znaju. Neki ostaju, neki u samom startu odustanu pa nam se vrate. Kako reče jedna naša učenica koja sad trenutno nije tu, ja dobijem inspiraciju trenutno i mogu da napišem pesmu za 5 minuta, a može da prođe mjeseci da ne napišem ni jednu. Znači to je u pravom smislu reči pesnik, bez obzira što je tako mali, ali ipak veliki sa svojim stvaranjem. Kakvi su vam planovi za dalje? Pa mi smo izdali našu prvu zbirku pesama 2012. godine i to su Zrnca pesništva na koje smo mi ponosni. Zahvaljujući roditeljima, zahvaljujući školi, zahvaljujući ovoj divnoj deci, koja većina njih zapravo sa pesmama je ovde. I naš cilj je bio da izdamo i drugu zbirku pesama. Prošlo je 4 godine, pa ajde da sada obelodanimo naš rad. Međutim, nismo u tome uspjeli, iako mislim da ćemo u elektronskoj formi zadovoljiti tu našu želju do kraja juna, ali za ovakvu formi koja je nama najvažnija, to je zapravo u štampanoj formi, nismo imali dovoljno materijalnih sredstava. I to je nešto što stoji tapko mesto, ali nadamo se da će pronaći se neko ko će shvatiti naš rad i da će podržati ovu decu i ispuniti im tu jednu veliku želju, a to je naše i veliko bogatstvo koje su pitanje mladi ljudi. Već u 3. razredu izdala si knjigu. Kako je došlo do toga? Zvala se Šaptalica, šuškalica. Prvo sam kao mala htjela da vodim dnevnik, a ja sam to što sam zapisivala pretvarala u pesme. I sada tako su se gomilale te pesme i tako sam izdala svoju prvu knjigu. Osvojila si nagradu na jednom konkursu. Koje je takmičenje u pitanju i kako se zove tvoja pesma? Takmičenje se zove Beograd spava, a moja pesma se zove Beograd noću. Nagrada je 3. mesto. Beograd noću. Beograd hoću da vidim i noću. Samo poneka zvezde sjaji i pomaže snicu da se ne izgubi u tami. Pokojan prolaznik u oči zasjaje i vidi lepotu knez Mihajlove. Pobednik noći još bolje se vidi i svakom Beograđaninu se sveti. Kalemegdon da zaobiđem ne mogu, Trg Slavije takođe, pozorište i muzeje. Terazija, fontana i Pašićev trg, vodi me tamo ako si mi drug. Beograd hoću da vidim i noću, dok milion umornih okica spi. Beograd hoću da vidim i noću, a verujem da želiš i ti. To bi bilo sve od nas za danas. Naredno druženje zakazujem za 7 dana u istom terminu i na istom mestu. Za sve eventualne nedoumice možete nas kontaktirati putem Facebook stranice, telefona ili putem maila. Ono što ste propustili da pogledate možete ispratiti na našem YouTube kanalu. Do narednog gledanja. Zdravo na moj način.